uxolweni guys man, I know kubusy weekend enkulu kaloku le ininzi kaloku into yenza ngayo. I wish bendisemonti mna kuqala ndiphoswa ijijijipa phela kwi-event kaMr Heng ize ndingazange ndayi-athenda ke leya enye into mani it's right before i-birthday yencosi ngokanzi ukwazi uyotya imali namankazana ngapha emonti ogqiba ndibuye ndibambelele ematapileni umntanam xa esithi ufuna ikeyiki and-netball court ejikelezayo nepuma kaRihanna nasehemingways ukhona umtujo phaya yazi ke i-line-up ye-Vascom comedy show zange yadisappoint. All the best magenge nasentsane ekoneni bad decisions all black edition ba ukwela cala soze uthi ubungayazi but yona nto ndifuna uyi-adressa manaba nansi kukho la saying apha esilungwini man ithi when a person shows you their true colors the first time believe them. So umnika i-benefit of the doubt ubumenzela i-excuses umnika i-second chance bakunyele again. Ndivuka apha ndiphendula ii-messages phaa kuWhatsApp abantu ba-odayo ngobusuku kukho le out apha ebuza ihuthi nebhini bendinxibe kulaa video yayizolo nyange ndiyixelele uba zihambe ehlobo bla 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 nantsi iprocess iphele ngale message le tsotsi uba hayi biggest hater of all time but iyayifuna ibrand bla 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 ithi ewe ndirun ibhizinesi but hayi andiko-desperate elaa hlobo mna for i-sales ligqwirha eli awunothi uncapukela kaloku mna uphinde ufuna unxiba ibrand enegama lam like I always say mna uba it's okay not to like this shit for me. There are enough people abayithandayo abayisapotayo wholeheartedly so isimenxe esifika sesiconfessa kwasona basiyi-hater andinaxesha laso abanye bathi hayi mxolele ankile bedlala i-half foot sack makayodlala nonina